Хъӕдгӕроны скъолайы райдиан кълӕсты сывӕллӕттӕн ӕрвылбон цӕттӕ кӕнынц тӕвд сихортӕ, сабитӕ хӕрынц лӕвар. 2012 азы бантыст скъолайӕн йӕ бӕстыхай бындуронӕй сцалцӕг кӕнын, хӕрӕндоны дӕр уыцы куыстытӕ бакодтой. Йӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты. Афтӕ хӕрзад хӕринаг дзы кӕнынц ӕмӕ, дам, сывӕллӕттӕн раст хӕрӕндонмӕ фӕндагыл сӕ комыдӕттӕ руайынц. Хуасдзауты Алинӕ абон Хъӕдгӕронмӕ ныууад ӕмӕ ныртӕккӕ цы загътон, уый йӕхӕдӕг дӕр федта. Скъолайы хӕрӕндон скусы райсомы авд сахатыл. Хӕринаггӕнджытӕ райдайынц хойрӕгтӕ цӕттӕ кӕнын. Хъуамӕ хӕрзад рауайой, уыимӕ ма дзуапп дӕттой домӕнтӕн дӕр. Ома нӕдӕр цӕхджын, нӕдӕр судзаг хъуамӕ уой. Уыимӕ ма алы хойраджы бӕрцмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсынц. Цалынмӕ нӕма сфыхта, сфыхти. Тефтели уӕдмӕ ма 120 грамм. Ма алы тефтели дӕр афтӕ фӕбарут? О, цӕмӕй раст уой, тыххӕй. Хъуамӕ фылдӕр дӕр ма уа, йеддӕр ма уа, къаддӕр дӕр. Сывӕллӕттӕн хӕринаг цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Снысан ӕй кӕнынц 10 бонӕн. Тефтелитӕ макъаронтимӕ, картофы ссӕст, хъӕрмхуыпп, алыхуызон салаттӕ, дыргътӕ, цай. Иу ныхасӕй, сӕ фынгты бӕркадӕн ныккӕнӕн нӕй. Сихормӕ хӕстӕгдӕр хӕринаг вӕййы цӕттӕ. Фарс, например, рауадзӕм нӕхӕдӕг, дзидза нӕм ӕрбаласынц, мы фарс рауадзӕм, мӕнӕ нӕм котлеттӕ куы вӕййы, уӕд сӕ скӕнӕм нӕхӕдӕг. Раздӕр ницы цӕттӕ кӕнӕм, абон алцыдӕр, цӕмӕй иууылдӕр свежий уа хӕринаг сывӕллӕттӕн, уый тыххӕй. Кӕддӕриддӕр хӕринаг вӕййы тӕвд пец сӕр, фӕлӕ уымӕн ӕй райстам ӕмӕ ратдзыстӕм афтӕмӕй тӕвдӕй. Дыууӕ пъовыры нӕм кусы ӕмӕ ма нӕм иу чызг ӕххуыс кӕны. Скъолайы сихор кӕнынц райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Хӕрӕндонмӕ ӕрбацӕуынц къордгай. Фыццаг уал кӕстӕртӕ, стӕй уӕд ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕстӕ. Сабитӕ зӕрдӕргъӕвдӕй фезгъорынц хӕрӕндонмӕ. Зонынц ӕй, хӕрзад хойрагӕй кӕй саходдзысты, уый. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы скъолайы гречкӕ. Вӕййы дзы пюре, кӕсаг, гречкӕ, пельмени. Абон нын скодтой гречкӕ ӕмӕ тефтели. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Макъаронтӕ, борщ, салат. Мӕнӕн ам цӕуынц иууылдӕр хӕринӕгтӕ. Ивгъуыд аз Хъӕдгӕроны скъола бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Хӕрӕндоны уавӕртӕ дӕр зынгӕ фӕхуыздӕр сты. Ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ, пецтӕ, уазалгӕнӕнтӕ, куыд дзидзайӕн, афтӕ ӕхсырӕй конд продукцийӕн дӕр. Скъолайы ахуыр кӕны 345 ахуыргӕнинаджы. Уыдонӕй начальник кълӕсты чи и, уыдон иууылдӕр хӕрынц столовыйы, хца нӕ фидӕм, афтӕмӕй сӕ хӕринаг дӕр бӕлвырд фӕхуыздӕр ис, исынц ӕй тӕвдӕй. Хӕринаггӕнджытӕн ӕппӕты ӕхсызгондӕр вӕййы, сывӕллӕттӕ сӕ тӕбӕгътӕ куы раафтид кӕнынц, уый. Сӕ хорз куысты нысан у. Хӕрзад ӕмӕ тӕвд сихоры фӕстӕ та сабитӕ ахуырмӕ дӕр ноджы зӕрдӕргъӕвддӕрӕй тырнынц. Хуасдзауты Алинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.